Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Туннэ операя но балетъя кун театрын дышетӥсьёсты сӥлы каризы. Ӧтем куноос пӧлын Бадӟым Кибья школаысь дышетӥсь Надежда Николаева но вал. «Шудком» визьбур клублэн куинетӥ пумиськонэз ортчиз. Визь сынанъя шудонэ Ижкарысь пӧртэм арлыдо но ӧнеро укмыс команда пыриськиз. «Мынам азбаре музей» — таӵе нимын огъет быгатоз кылдыны Брангуртын. Аслэсьтыз вордскем юртсэ историлы пӧрмытыны кариськиз тодмо кибашлы, эрико суредась Зоя Лебедева. Та но мукет иворъёс табере рос-прос. Туннэ Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв Сочиын ужа. Отын «Инвестициосъя Сочи 2016» калык куспо форум ортче. Александр Соловьёв кун кивалтонъя кенешонэ пыриськиз. Сое нуиз премьер-министр Дмитрий Медведев. Удмуртиысь делегаци кун но нимаз муртъёсын валче ужан сярысь федерал законлэсь быдэсъяськемзэ эскерисьёс пӧлын но вал. Со сяна, элькун кивалтэт кун но частный партнёрствоез азинтонъя центрен валче ужан сярысь тупанкыл гожтӥз. Со шаермылы пӧртэм ӧръёсъя ужъёсты нуыны пайда сётоз. Туннэ операя но балетъя кун театрын дышетӥсьёслэн нуналзылы луыса бадӟым праздник ортчиз. Люкаськемъёс пӧлын ас удысазы вормонъёс басьтэм, асьсэды ӧнерзылы быдэсак сётэм дышетӥсьёс. Ужазы азинсконъёссы понна соосты данъянъёсын пусйизы. Ӟечкылан кылъёсын вазиськиз дышетонъя но наукая министрлэсь ужзэ быдэсъясь Алексей Шепталин. Котькуд аре сямен люкаськемъёс азьын быгатонлыкъёссэс возьматӥзы нылпи коллективъёс. Операя но балетъя кун театрын ӧтем куноос пӧлын вал Можга ёросысь Бадӟым Кибья школаысь дышетӥсь Надежда Николаева но. Дышетӥсен но солэн уженыз тодматскиз Александр Бекузин. Надежда Николаева дышетӥсь луыса тырше Можга ёросысь Бадӟым Кибья школаын. Нуналлы быдэ урокъёс, урокъёс бӧрсьы пӧртэм ужрадъёс, гуртын дорысь уж, тетрадьёсты эскерон. Но яратоно ужлэсь жадьыны уг луы, шуэ Надежда Анатольевна. Дипломезъя со удмурт кылъя но литературая дышетӥсь. Но школае интыяськыкуз мукет предметэз нуыны сётӥзы. Исходя из его положения социального, он же привык думать о себе как? Надежда Николаеваез аспирантураын дышетскыны кельтыны дасяло вал, но школаосын практика ортчем бере ваньмыз воштӥськиз. Сыӵе кельшиз школаын ужаны, пиналъёсын походъёсы ветлыны, соревнованиосы пӧртэм ветлыны, классный вечеръёс ортчытъяны, и мон собере берен лыктӥ, это, аслам студенческой скамья вылам пукси но малпасько, бон малы мыным со кулэ, научной уж, куке школаын сыӵе астэ проявить карыны быгатод намного больше кадь шуыса малпами мон озьы аслым. Надежда Анатольевна зэмос шудо адями. Школаын 30 ар ӵоже тырше ни, но огпол но улоназ ӧз жаля таӵе уж быръемзэ. Али ке но шумпотон мылкыдын улэ. Инмаре кыӵе визьмо вылӥськем, шуисько, пинал дыръям, всё-таки аслэсьтым призваниеме ачим шедьтӥ, ошибиться ӧй кариськы выбор лэсьтыкум, и тани школаын, шуисько ук, ӧй пегӟы, улӥсько, ЕГЭ-лэсь но уг кышкаськы, экзаменъёслэсь но, кельше. Дышетӥсез шумпотто пиналъёс но. Кибья школа дышетсконын но, спортын но адӟем карымонъёсыз пӧлын. Тау карон кылъёссэс но визьнодасьсылы вераны уг вунэто. Со капчиен валэктэ милемлы выль темаосты, яратэ милемыз, туж выль, туж умой экзаменъёсы дасяз милемыз. Мон уверенно мынӥ экзаменэ, малы ке шуоно тодӥсько вал аслэсьтым уровеньме, со туж умой дышетэ. Дышетон сяна, Надежда Николаева музеен но кивалтэ. Вашкала арбериос, ужтӥрлыкъёсты огазеян-люкан сяна, школалэн, гуртлэн историезлы нимысьтыз саклык висъя. Дасо аръёс ӵоже татысь трос тодмо но дано адямиос потӥзы ужазы, али но ужало, тыршо. Надежда Николаева но одно ик Бадӟым Кибья школалэн историяяз данлыко но адӟем карымон инлыкен дышетӥсь луыса кылёз. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Бакча сиён возён интыос шаерамы уг тырмо. Россиын соосты лэсьтонъя программа юнматэмын ини. Но отчы пыриськыны туннэ тросэз бакча сиён будэтӥсьёс уг быгато. Программая юрттэт басьтон понна овощехранилище пуктыны мылкыд карисьёс проектлы кун экспертиза лэсьтыны кулэ. Сояз арын басьтӥз только одӥг фермер, это Собин, быгатӥз басьтыны, картофелехранилище лэсьтӥз. Мукетъёс, кин лэсьтӥзы хранилищеос, ӧз быгатэ басьтыны, потому что соослэн ӧй вал экспертиза государственная. Вот весь ваньмыз ужъёс отчы, как сказать, со экспертиза дугдыло. Бронислав Ясонов малпамъя, та ужпумез кивалтэтын эскероно. Бакча сиён возён интыосты лэсьтонъя куронъёсты капчиятоно. Кылсярысь, проектъёсты эскерон но дунъян ужез элькун кие басьтоно. Соку та удыс шаерамы ӟечгес азинскыны кутскоз. 150-лэсь ятыр фермер возёсъёс, эштосъёс но пӧртэм сиён-юон поттӥсь огазеяськонъёс вуозы ӵуказе Ижкаре. Татын «Зарни сӥзьыл» нимо вузкарон ярмарка ортчоз, ивортэ гуртужъёсъя министерство. Азьвыл аръёсы ярмарка Ижысь ипподромын ортче ке вал, туэ со Восточной рыноке выжоз. Татчы пӧртэм транспортэн но, нимаз машинаен но лыктыны капчигес, шуо вузкаронэз радъясьёс. «Зарни сӥзьылэ» лыктӥсьёс гуртысь ваем сӥль, бакча емышъёс, чечы но курегпуз басьтыны быгатозы. Со сяна вузаськозы дась лэсьтэм сиён-юон. Вузаськоз нимаз юртъёсын улӥсьёс, озьы ик мерттӥськон удысъёс курег но ыж басьтыны быгатозы. Ярмаркае лыктыны озьы ик мылкыд каризы бускель улосысь огазеяськонъёс. Чылкыт экологи сиёнъёслы кулэяськон ялан йылэ, соин ик та ужрадэ вуисьёс но трос луозы. Эграос выль кинотеатр усьтыны дасясько. Со луоз нырысетӥез огъет, кудӥз гуртысь лулчеберетъя юртын интыяськоз. Сыӵе луонлык кылдӥз киноен герӟаськем фонд юрттэм улсын. Басьтэм грант чотын выльдэмын залысь пуконъёс, экран, куара сётӥсь динамикъёс. Тужгес дуно усиз ачиз кинопроектор. Ӝоген со ужаны кутскоз ни. Фонд пуктэмъя, ӝыныез возьматӥськись киноос одно ик Россиын поттэмын луыны кулэ. Эграос туннэ премьералы дасясько, возьматозы «Дуэлянт» кинофильмез. Туж ик Эгра калык возьма ни усьтӥськемез, ку усьтӥськоз та кинотеатр. Калыклы со кулэ, малы ке шуоно, туннэ Эгра калык туж ик трос ветло премьералы, премьера учкыны кыӵе ке кино или тани семьяен просто ветло Ижевске. Туннэ милям туж кулэ егитъёслы но патриотическое воспитание, тани шуиськом, татын со кинотеатр милемлы туж ик, туж ик юрттоз. Можга ёросысь егитъёс кос сюрес вылэ потыны дасясько. Ӵуказе соос понна «Можгинский скороход» ужрад ортчоз. Пыдын ветлон походэ сюлэсь трос туризмез яратӥсьёслэн пыриськыны мылкыдзы ӝутӥськемын. Соос пӧлын Пазял школаын дышетскисьёс но. Егитъёс нунал ӵоже ёросын тунсыко но данъямон интыосты ортчозы. Соос Можга палъёслэн историенызы мургес тодматскыны быгатозы. Куинь памятникез ортчыны кулэ милемлы. Фалалеевлы. Ещё вылэм белогвардеецъёсын солдатъёс дортэ ортчом, красноармеецъёс дортэ, и ортчом братья Сидоровы, со Малая Сугаозь. Где-то милям 16 иськем ортчоз со. Туала шудонъёс удмурт кылын. Та малпанэн «Шунды» огазеяськон пӧртэм выль ӵектосъёсты улонэ пыӵатэ. Берпуметӥез соос пӧлысь — «Шудком» тодон-валанъёсты эскеронъя шудон. «Шудком» визьбур клублэн куинетӥ пумиськонэз ортчиз. «Шудком» тодмо но паськыт вӧлмем «Что? Где? Когда?» шудонлы укша. Валтӥсь пӧртэмлыкез — юанъёслы валэктон утчало кӧня ке командаос. «Шудкомын» соос укмыс пӧртэм огазеяськонъёслэн, ужъюртъёслэн но дышетсконниослэн огазеям командаоссы. Ужрад куинетӥзэ ортче ни. Котьку сямен, клуб визьзэс эскерыны мылкыд карисьёсын тыр люкаське. Туж тунсыко, необычно, и сыӵе интеллектуальной шудонъёс, йырвизьмес сынало, шуод-а мар-а, юртто. Юанъёс аспӧртэмесь, мур малпаськытӥсесь, секытэсь, но валэктон сётонлы 1 минут гинэ дыр сётӥське. Марлы дышетӥз сапёр шудон? Мон кытын ке сое лыдӟи вал. Типа кликать, кликать. Кнопкаез шонер кликать карыны. Шырез кликать карыны. Пусйыны кулэ, «Шудком» ялан ортчылӥсь удмурт ужрадъёс пӧлы пыриз. «Шунды» огазеяськонысь но элькунысь йӧскалык политикая министерствоысь ӧнерчиос верамъя, вуоно арын но визьсынан пумиськонъёс одно ик луозы. Калык сое кулэ каре. Со нырысетӥез, но пока единственныез кадь сыӵе удмурт шудон, кытчы ке люкаськыны быгатэ котькудӥз, и аслэсьтыд визьдэ татын сынаны, эскерыны астэ, эшъёсыны адӟиськыны. Туж тунсыко шудон, мон малпасько, ми котькуд шудонэ пыриськом. Оглом йылпумъянъёсъя укмыс команда пӧлысь вормисе потӥз «Валамон паримон». Пусйымон, соос куинетӥ ползэ вормисьёс. Кыкетӥ но куинетӥ интыосты куспазы люкизы «Кыло ымо» но «Кынкорт» нимо командаос. Вуоноез шудон луоз толэзь ортчыса. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь зоопаркын туннэ «Мудрый зоопарк» нимо акци кутскиз. Кыстӥськоз со 3-тӥ коньывуонозь. Ужрад ортче арлыдоослэн нуналзы улсын. Дунтэк пенсия удостоверениез возьматыса гинэ зоопарке пырыны быгатозы вань мылкыд карись арлыдоос. Туннэ нырысетӥосыз пӧлын лыктӥзы Дэриысь пенсионеръёс. Уноез соос пӧлысь нырысьсэ. Таӵе акциез ортчытон ӟеч сяме пыӵаз ни. Акци улсын зоопарке шаерысьтымы 15 сюрс пала адями ветлӥз ни. «Мынам азбаре музей» — таӵе нимын огъет кылдыны быгатоз матысь дыре Пичи Пурга ёросысь Брангуртын. Аслэсьтыз вордскем юртсэ историлы пӧрмытыны кариськиз тодмо суредась, кибашлы Зоя Лебедева. Со азинтыны тырше песятаезлэсь но анаезлэсь мытэм ужзэс. Соос ас вакытазы узыр материал люказы гурт улон, сям-йылолъёс сярысь. Экспонатъёс музей кылдытымон бичамын. Обязательство на поставку государству в 56-м году мяса, молока, яиц, шерсти. Это уже документ. Маленький, но такой ёмкий. 56-й год, меня ещё вообще не было. Выт тыронлэсь мозмытон, сельсоветлэсь пунэмаськыса басьтэм сярысь квитанциос, кагазъёс вылын ортчем даурлэн 20-тӥ аръёсысьтыз иворъёс кылемын. Войналэсь азьло сельсоветлэн но гурт калыклэн улонэз но ужамез. Пичи Пурга ёросысь Брангуртын улӥсь Зоя Лебедева пайме, та кагазъёс сяна мар сокем мур веран быгатоз на меда вашкалаослэн улэм-вылэмзы сярысь. Со дыръя улонлэн шӧмыз кыле ук со документъёсъя, тани мынам дедоелэн 20-х годов документъёсыз, со председатель сельсовета, весь вань марымъёссэ, справкаоссэ бичам со, туж паймымон мон со. И отын текстсы но ведь кышкатӥсь кадь текст, угрожающий текстъёссы, сыӵе дыр вал, 20 аресъёсы, 20-тӥ аръёсы. Паймымон узыр шыкыс кельтэм Зоя Лебедевалы песятаез, паймытэ анаез но, Анастасия Яковлевна Байсарова. Со биологиен дышетӥсь луыса ужам. Пиналъёслы учкымон, валамон мед луоз шуыса, ас киосыныз наглядной пособиос лэсьтылэм. Суредъёс вылын нымы-кибыос, турын-куаръёс. Соос ваньмыз утиськемын. Со сяна анаез войнае кошкемъёс, быремъёс, берытскемъёс сярысь лыдъян-чотан нуэм. Соосты утён борды ик басьтӥськиз Зоя Лебедева. Сюлэм косэ мыным ужаны та музей, тань та корказэ музей лэсьтыны шуыса. Потому что со общественник вал, айы мынам тоже общественник вал, Токтарев Михаил Григорьевич, а Байсаров Яков Флорович, вообще со вал куинь-а, ньыль-а адями асьмелэн Удмуртиын, со кавалер Георгиевский. Солдатский кресты солэн вань. 1924-тӥ арын ӝутэм юртын омырез но вашкала кадь. Борддорысен кутскыса синучкон, кортвалес, пужажыос, 18-тӥ даурысь коньдон туй шыкысъёс, туспуктэмъёс репрессиос кутскон аръёс сярысь верало. Нош таосыз туспуктэмъёс 2003-тӥ арын лэсьтэмын. Соку Зоя Михайловна ачиз Брангуртын лыдъян-чотан ортчытӥз. Нош 2010-тӥ арын гуртысь калыкен улон сярысь видеоматериал люкамын. Музей кылдытӥсь вера, котькуд семьялэн вань мае возьматыны, сое одно ик утёно но будӥсь поколениелы кельтоно. Медаз вунэтэ, потому что история, шуко ук, запискаосты лыдӟисько но, мынам бӧрдэме потэ, кыӵе со письмоосты кельтэмын, войнаысь письмоос вань. Мамалэн дипломъёсыз, со бумага вылын гожъямын, чернилаен гожъямын, со история, со ноку но уз луы ни. Та юртын пӧртэм вакытэ улӥсьёс семьязы вылтӥ поттыса быдэс гуртлэсь историзэ утиллям. Вашкалаез борды итӥськоз туалаез но, Зоя Лебедевалэн улонэз. Туннэ со аслыз ним лэсьтӥз ини, со быдэс шаерамы аспӧртэм кибашлы луэменыз тодмо. Светлана Добрякова, Светлана Вахрушева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ та ваньмыз. Шутэтскон нуналъёсты шуныт, мылкыдо но сайкыт мед луозы. Ӟеч луэ, пумиськом вордӥськонэ.